Inniu, beidh muid ag foghlaim cúig Fhíric shuimiúla faoin Athrú Aeráide. Atmaisféar. Ansú. Dáil. Líana talún. Fuilisce. Fhíric hAon. Is éard atá gceist leis an Athrú Aeráide, próiseas téamh an domhan atá ag tarlú mar an damáiste atá déanta don timpeallacht. Tá an domhan ag téamh mar an méid mór gáis san atmaisféar ina bhfuil teas á cheappa. Gáis ceappa teasa a thugtar ar na gáis sin. De bhrí gurb iad cúis le teasa bheith ceappa ag an domhan cosú le teach glunne. Is é dé-ocsaíd carbón agus methán an dá phríomhchás ceappa teasa san atmaisféar, agus scaoiltear iad ar go leor bailí difriúla. Fhíric Faoi. Is féidir leis an timpeallacht neart tarbh ó bhaint as crán de bhrí go n-análaíonn siad dé-ocsaíd carbón, agus go stórálann siad chun í aistú go dé-ocsaíd. Tarlún dí áirsú mar ar go leor cúiseanna le na n-áirítear páipéir a dhéanamh agus chun áit a chur ar áil do orgaigh. Nuair a dheartar síos na craoinse ar fad, ciallaíonn se seo go bhfuil bhád níos slú dé-ocsaíd carbón á ionsu agus go bhfuil an carbón atá á stóráil na craoin á scaoile ar ais san atmaisféar. Fhíric Faoi. Tá ról tábhachtach ag an agéin sa timpeallacht de bhrí go n-ionsún sé teas, agus go n-análaíonn sé ar fád an phláinéad. Níl an méidú teasa san atmaisféar go maith don agéin. De bhrí go déann se suas ag leibhil níos airde ná mar bhfuil an tagéin in an déile leis. Má tá tuisce san agéin róthe, déitach se chur isteach ar phlandaí agus ar chóral. Cabhrann na plandaí sin go mór leis an bpláinéad de bhrí gur féidir leo dé-ocsaíd carbón a ionsu. Fhíric Faoi. Nuair a cheannaíonn tú budail uisce nó sú, nó nuair a cheannaíonn tú toirí nó glásarí a bhfuil pláisteach tánaí mórthimpeall orthu, tá úsáid á bhaint ad as pláisteach éon úsáide. Ní úsáidir an pláisteach sin ach uair amháin, ach fána se sa timpeallacht i gcóir 500 bliain. Déitach an pláisteach sin dul isteach san agéin, áit sa bhéadach se anamhí a ghortú, nó déitach é a chur i líana talún. Áit sa bhéadach se ceimicán a scaoile isteach sa timpeallacht. Sí úsáid a bhaint as budail ar féidir iad a ealaíonna, málaí ar féidir iad a athúsáid, agus torthaí agus glásarí nach bhfuil pláisteach mórthimpeall orthu a cheannacht. Is féidir léinn pláisteach éon úsáide a dhéanann dochar don phláinéad a laghadú. Fhíric Faoi. Nuair atá sibh sa bhála, is féidir libh carú chun an sonchar atá agah ar an bpláinéad a laghadú, agus carú chun éifeachtaí an áirithe éard a chosc. Nuair a ágann sibh siomra, din cinnte go múchann sibh na sáilte agus na lasca. Nuair a eicinn sibh scona atá ag sile, laghada an fuil uisce tríd an scona a chasa as go hiomlán. Agus nuair a chaitheann sibh rud éigin sa bhosca brúscar, cinnte go bhfuil an bosca brúscar achrasála in úsáid más féidir. Agus bán tríal as blochanna fiáine a chur bhar ngordaín, atá go maith do fáilneoirí chun carú leis na feithidí carú leis an bpláinéad. Níl an sin ach cúpla rud simplí is féidir le bhíonna chun carú leis an bpláinéad. Tá súlám gur thain na cúig Fhíric shuimiúla sin faoi Athrú Aeráide libh. Feicimid sib!